Semuanya. Ibu serem dia. Oh. Jadi nama emaknya emak Nanang. Salah. Lu main balik. Enggak salah bener, Bu. Salah lagi aja. Lu gimana sih? Ibu gimana? Bener itu. Bener. Siapa coba? Bapak Nanang Kurnia. Bapak Nanang Kurnia. Iya, tuh. Tuh. Bener, Bu. Nggak salah abang yang hari-hari tapi saya nggak ada dalam bunyi. Nggak salah orang mau datang kemari tapi saya nggak ada bunyi. Apa kata lu? Saya tuh pada banget ada bunyi. Siapa yang punya? Bang. Bang, curucuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Iqbal yang bakal ngajiin. Biar kata tuh pesona udah yang punya. Bekeras Bang, Bang Iqbal bakal jadiin. Bang Iqbal bekeras. Bekeras tiga kampung, tiga anjur kampungnya Gus Dur. Pergi ke Sumatera kita berlayar. Terlanjur gua nggak bakalan mundur Bang. Kenapa lu? Karena gua belum dibayar. Semalam udah di DP-in bego, di DP-in gope. Tambahan sejuta. Gua nggak tahu. Jadi ngomongin duit. Bang, jangan. Daripada lu sampai lu gimana lu? Gua gamparin lo. Main batal-batalin aja juragan gua udah habis duit banyak. Oh, habis duit banyak. Lu ngalat paling belakang. Perempuan. Nenek-nenek zaman Jepang. Bisa nenek. Dia lagi sedih tuh. Oh, sedih banget aja Bang. Tenda belum dibayar. Buset, kalau ngomong. Juragan gua orang kaya Bang di kampungnya Bang. Orang kaya Bang Iqbal. Punya kontrakan 3 ubin. Kecil amat. 3 ubin. 3 pintu. Bang Iqbal katanya orang kaya, tapi 3 ubin yang kecil banget itu mah. 3 pintu maksudnya. 3 pintu, sebelah main-main pandai. Bang, kampungan namanya dari Pejaten, makanya jualan punya lebih belum. Sebelumnya yang menanya pengantin, kira-kira udah disunat apa belum? Tanya. Ini udah disunat pakai kampak, PA. Lo tanya, udah sunat belum? Udah dong. Udah 3 kali. Perawan dapat apanya 3 kali? Habis. Habis. Bang, ada yang bagi orang BTW. Apa? BTW. Apa BTW? Belum tahu. Oh, bersama silakan. Nah, iya. Sebelumnya yang menanya Bang Iqbal ya. Bang Iqbal dari jelas-jelas nih orang BTW ya. Betawi. Bang, kamu namanya dari Pejaten, kapal laut atau bawah arus? Sebelumnya yang menanya Bang Iqbal, kira-kira punya kagak satu jurus? Salah ya, Bang? Lu jangan nanya-nanya jurus. Ini kampungnya juara 1 main jurus. Oh, Bang Iqbal juara 1 main jurus. Pukul juara 1. Oh, pukul silat. Pukul beduk. Itu di kolom. Masalah jurus Bang Iqbal udah hatam, tapi sayang Bang, lagi ngumpulin tenaga buat malam. Apa? Mau nangkring. Kelepuk lu ngomong. Jangan bekeras. Bekeras Bang. Bang, macam tutul menyeberang alang-alang ibaratnya bujunya. Boleh emang perempuan yang mau bujunya Bang bujunya. Ada palang pintunya? Jangan ada Bang. Jangan kan palang pintu Bang. Palang kereta tadi pagi gua gigitin. Loh, pantesan gigi lu kerokok. Itu dia. Lah. Begitu. Lah iya. Jangan kata 1 Bang. Lu berapa orang nih? Berlima gua matiin. Buset, kalau gua boleh sekampung. Gua sekampung. Lah iya. Bang lihat capung di atas awan, bukan gitu. Lah lu salah. Pantun. Salah. Apa tuh? Bang makan sate sama sop iga, lihat capung di atas awan. Jangan kata cuman lu berlima Bang, sekampung gua lawan. Buset. Sombong amat lo. Lu tahu gua kan? Gua tahu lo. Kampung. Berani enggak lo? Bang pakai enggak? Kagak. Hebat Bang. Lu berani enggak? Lah lu. Kagak, gua berani. Lu hebat. Mana gua nih. Sekampung gua nggak kabur. Lah iya. Gimana gua mau kabur? Oh, kenapa emang? Bangun diinjak, bangun diinjak. Buset. Lah lu mati lu. Ya lu jagoan. Mati Bang sendirian gua. Loh, kagak ada yang bantuin. Jangan bekeras lu. Bekeras Bang. Mana jagoan lu? Buset, lu lihat ada berdua. Mana? Nih Bang, baru nih Bang. Tuh, ganteng dah. Buset, lu apa yang ngeliatin? Buset, kalau begini model. Lah iya. Ini kayaknya rata anak tiri. Buset, sian banget lo, beras. Dia jagoan lu Bang. Iya. Gua cukup jadi jagoan. Ah. Oke, siap. Turun kan? Bang nih Bang, gua punya jagoan nih Bang. Gigi buaya, gigi naga, jadi jimat bungkus kain. Nih, jagoan lu kalau boleh percaya boleh kagak, dia pernah berantem dari hari Senin sampai hari Jumat. Lah, gimana sih? Aja Bang. Tuh. Dulu kemana? Iya, biasa. Kebanyakan. Bang nggak takut sama lu, kenapa lu cepet baru bawa tira? Nggak tahu Bang, emang kenapa siapa? Emang siapa? Gua saudara lu. Bang dia nomor gua Bang. Jangan Itu gua punya bayaran buat lu. Apa gua lu? Hebat! Jangan jangan gua bodoh apa? Lu diem dulu, ini gua lagi pantun. Boleh. Oh Bang, baju hitam, celana hitam, nyok. Jangan berantem berantem, Bang, Bang. Gua juga punya pantun. Wah Bang. Buset, Bang. Makanya dengerin dulu. Makan jangkrik kayaknya nih. Itu duit lu, duit lu. Ikan bakar kali. Lo jauh gua beli. Jangan rebutan. Berapa harganya beda gua mau. Iya. Banget lu. Ah, dikit banget. Oh, gua tidak pantun. Lah, Tuh. Lu malah cepet. Nggak tahu, ngomongin gua. Berantem. Weh, Bang. Weh. Ikan bakar kali. Lo jual gua beli. Berapa harganya beda gua bohong. Gua pantun bukannya jualan ikan. Gua cuma jualan. Berantem lu punya jurus. Berantem. Oh, ayo, lu punya jurus nggak? Gua punya jurus lu. Gua pengen lihat jurus lu, jangan banyak ngomong. Tapi lu jangan nyontek. Gua nggak nyontek. Buset, kayak nyontek tuh. Cek. Iya. Itu duit kantongin dulu apa? Bisa sama ngomong itu duit. Udah liatin itu main jurusnya. Buset. Ya. Liatin itu biarin duit mah jangan di biarin liatin. Terus lu. Musik. Ya. Ya. Nah, gitu aja. Gua duitan amat. Aja. Musik. Aja. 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 Dia besok ulang tahun. Ya begini bang. Lah iya. Ini mau lawan yang bagaimana namanya? Ya gimana ya boleh kan? Kalau punya jagoan, juga punya jagoan bang. Ada teman-teman ini. Salah nyomot. Yang ini. Nih bang. Bang, yang gimana bang? Lawan bang. Ini bang lawan gua bang, masa bandut banget lawan gua bang. Iya gue lawan lu. Eh bang, kalau lo lawan gua jadi punya pantun bang buat lo bang. Dah lu punya pantun buat gua. Eh bang, dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan bang. Lah goblok amat lu. Ngomong pantun. Ngomong bang, gua kira ngajak mancing lu. Eh dulu rawa tempat pemancingan. Eh kebalik satu. Lah jawara lupa. Lu. Eh bang, dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Jadi jawara badan lu yang keker bang. Apa kayak orang cacingan? Buset, ada cacingan. Ikutin cacingan gitu bang. Balas bang. Balas bang. Balas. Eh balas. Bebek kenapa lagi bang? Tunjuk, tunjuk lu kenapa tunjuk lu cantengan? Gua gak tahu nih tunjuk gua. Kenapa ya bang? Gua ngopi. Pantunin. Tadi lu bilang apa gua? Cacingan. Iya, lu Eh cacingan. bang, anak manja jangan minum spiritus. Biar kata gua cacingan, bini gua 100. Cewek semua. Banci. Gua ya. Iya. Kemana mereka pada minum-minum ya? Gak bakal gua kasih lewat. Buset. Pantun lu dong lu. Bang, berantem, main pukul aja lu. Gua pengen lihat dulu jurus lu. Gua pengen lihat jurus gua bang. Permainan lu gua pengen lihat. Main apaan bang? Main pukul, masa yang main gundu, buru. Kasih paham bang. Ha. Aja bang. Musik. Ha. Dikit banget. Pengen lihat jurus lu bang. Lu pengen lihat jurus gua juga? Iya lah. Ayo bang, buka bang. Jangan sama bang, biar bang Iqbal bikin dulu. Gua buka sedikit permainan Ha. gua ya. Musik. Masuk. Ha. Oh, permainan gua. Sama. Ya bang, habisin bang. Habisin dah, Bang. Habisin. Lu pulang, Iqbal. Gue pulang, gue pulang, lu bawa Lu pulang, Iqbal. Bawain bang, siap Oh. siap. Ayo. Bang, masih tangkep nih. Buset. Tenang juragan, gak bakal kita kasih lewat juragan. Itu apa lagi? Pegangan dulu, pegangin dulu. Jadi lu mau ini? Ini, lagi. Banyak mamut. mama muda. Wah. Jangan pantesan bini lu 100. Balik berantem. Balik. Lah kalau sini Bang. Terus golek lu ribet banget. Pegangin, pegangin. Aduh, pakai peci dulu. Ya orang ganjen. Habisin. Habisin. Beneran nih. Serius nih. Beneran, Bang. Jangan bercanda lu. RT-nya mana? RT-nya orang berantem diliatin. RT-nya mana? Orang berantem diliatin. Lebih banyak aja dari dulu, Bang. Masih ada satu lagi, Bang. Mana, mana? Buset. Lu sini. Lu galak banget lu. Lu galak banget. Mana jagoan lu? Lu apa? Lu lawan lu. Gua. Gua udah juragan lu suruh sini. Siapa? Juragan lu. Lah mau ngapain aja sini berantem gua. Berantem. Ayo kagak dah punya duit. Gua juragan. Mana jagoan lu? Tenang aja lu masih ada. Bang. Lu tahu terminal Pulau Gadung? Apaan? Blok R. Apaan? Bantar Bandung Jawara. Gembel. Gembel sembarangan. Ini jalan ini. Pulung. Paling jago jago. Lu yang mau lawan gua lu. Iya bang, gua tebel begitu. Lu jadi yang mau ngalang-ngalangin juragan gua. Iya, Bang. Kenapa lu? Lu yang bakal ngalang-ngalangin juragan gua. Lah betul. Lah betul. Lah terus. Lah betul. Lah gimana maksudnya? Lah lu maunya gimana? Lah. Berantem ayo. Terus. Main silat ayo, apa gue ayo dah. Gua minta pantun lu mana dah? Oke, ini udah pantun, Bang. Iya, ikutin gua. Oh. Bang, gua ganggu, gua markisa. Teriak, jadi ngalahin gua. Ntar, kagak enak gua harus sama. Lah udah situ. Gua ganggu, gua markisa. Bang, gua ganggu, gua markisa. Gua udahan. Lah emang apa lu? Emang apa lu? Kagak musuh, kagak temen, gapok, kuplok, kuplok, mati gua bisa. Kalau gapok ini mah begini nih, jangan begini. Gua jambu markisa. Bang, gua jambu markisa. Gua mangga gua anggur. Gua mangga, gua anggur. Terus. Bego. Gua juga tahu tidak mau gua buat. Bang, sebelum gua berantem sama lu, gua mau ngandri, Bang. Nah, apa tuh? Bang, Bang Mardani pergi terminal. Nah, terus. Kenalin gua Jawara Dani udah terkenal. Oh, Jawara Dani udah terkenal. Udah terkenal, Bang, Bang. jalan-jalan ke tepi rawa naik metro mini disangka maling. Bang, lu boleh Jawara, Bang. Muka lu kayak dompet maling. Dompet maling. Dompet maling. Hei. Pasang lu. Lu bego banget. Jangan pada mau begitu lu. Beri uang. Lu tadi rombongan lu belum ngopi kan? Belum. Jadi. Wah. Lu goblok. Lu bener apa? Bener. Mana? Lu. Lu pakai golek. Jangan ikut-ikutan aja. Sembarangan lu. Abang-abang ada pohon mangga di sini lu hijau bet kayak lu keket. Jangan ikut-ikutan. Baju lu baju gua hijau-hijau sama kayak kue talam nih. Buset. Goblok. Kalau musuh. Musuh. Was. Reggae, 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 reggae. Apa bego? Aku. Ham, aja. Ini penawan bang. Lah, lu turun. Lu ngomong dulu, main lu. Main lu. Lagu MC. Apa sih ini MC? Ini aja bang. Hari ini kita berjanji bagaimana? Bisa berjanji, iya khawatir. Hari ini lu bisa main golok. Kalau itu golok bakal jatuh, gua balik pulang. Berarti kalau golok gua jatuh, pengantin bisa masuk. Kalau golok lu jatuh, mainin. Tapi kalau golok gua nggak jatuh, pengantin pulang. Kalau kagak jatuh, gua pulang. Iya. Kalau jatuh, gua masuk. Iya. Oke. Oke, gua balik pulang. Gua mau lihat dulu. Bisa nggak? Wah, iya. Bisa. Kita yang mainin. Siapa yang mau mainin? Ayo coba, jatuh dulu. Bang Iqbal siap-siap kenapa ini ya? Nggak bisa katanya dia lagi 9 bulan takut keguguran bang. Jadi lu yang mainin? Dikit bang, bukan sombong saya bang. Buat juragan saya bang biar. Iya, Bang Iqbal nih abang ya, Bang Iqbal rombongan abang main dulu. Habisin, habisin. Iya. Kalau lu udah selesai. Sah, bagi dosa. Terus masuk. Tunggu di bawah sih. Osek. Gua lihat itu bang. Main golok, main golok. Jajan main golok, main golok musik. Curang lo. Lu bego banget. Tadi lu latihan bisa juga. Udah. Sekali lagi. Aku udah ngomong balik masuk. Mata dulu gua ngomong. Terahan soalnya tadi terahan. Kata siapa gua belum jatuh bang? Bang Iban gua ngecil masuk. Musik, musik. Akan masuk ini kayaknya. Tenang, Pi. Perjanjian gua, perjanjian bang. Datang, gua cowok, gua nggak punya kerjaan bang. Lelaki yang megang omongannya bang. Bang kalau begitu mangga gua sembarang mangga, mangga satu ya tolong dipetikin. Bang, gua sembarang mangga, besan-besan gini ya. Bang. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.